Lamchak nangpi si nangpi ta. Nangpachunche. Netum pini dak. Nepi chok terang ta. Tang ta. Netum bachiet ma, ringet ma bonta. Nanglang ma pe. Pini ke hunger strike mate chunche tik, plengple tik, choche chunche pu labangso kachesong abang ke pini niki mate day 4 lo. Netum lamchak nangpi si nangpi ta. Nangpachunche. Netum pini dak. Nephli chok terang ta. Tang ta. Netum bachiet ma, ringet ma bonta. Nanglang ma pe. Karbi Anglong DC ta emethang Karbipi lo lapen ke arleng kethe keding atum anta emethang Karbi saise lo. Netum lapu-an akesung nang komantu lo, kejokpo kesung pen. Un-elo, ongpar ke. Un-elo, nale nangkachinek ta. Ehem erit episo eso chi-o lapensi emethang Karbi jok nangji pusi la-an kachipadu. Kardom don marlitum. Pini ke hunger strike mate chunche tik, plengple tik, choche chunche pu labangso kachesong abang ke pini niphli mate day 4 lo. Lasi laso along pen jasemet pet ning aklong pen, lapen ining alam Karbi Anglong arat do-an aphan lapen song do-an aphan ethe alam neli kipu kangtung abang ke neli song pu dope lote Karbi arat aphansi pupo. Kechengsi neli puji abang ke non anta pi pusi bujijedetlo laho rat atum. Mane itum kamatha atum ta to hai, buji atum ta to hai po. Ta non anta pi pusi nangnepdun thekthedetlo. Pini non an ke neli lam kaningje ta, lamthe klarkle tanglo, emek chekrok tanglo, ingho lam tanglo, iphu karting nangcheng tanglo, sorup sorap nangcheng tanglo, te niphli ke ansi chochedet khangjanglo pon, lang pen ingti si vetchotlo pon. Lasi rat atum pi apotsi laso abang non anta nangnep thekthedet. Nelitum aphan dak hunger strike kedo atum aphan nangchingki nangji pule netum kachesong kali ti, rat atum laso alam abang nang-arjudun ik tha nangtum. Dak hunger strike bangkep kedo atum, bangkep non hunger strike do, kaprek ke rat atum ke damdam vangvanglo. La bangkep arat atum aphansi council nangchingki nangji pu kali. Lapen rat atum ta la bangkep atum aphan chingki noi pule nanglitum pressure kipi nangji kali. Laso alam abang nanglitum nangkechun pame tha. Laso abang alam abang nanglitum buji pame tha. Nelitum la bangkep hunger strike kedo ke Karbi Anglong arat pen council a-representative atum angbong chetokprok nangpo, chejongdak nangpo, charju-ak nangpo, che-expose nangpo pu aphansi hunger strike kedo amek apaphrang ilitum rat aphan. Nelitum pini dak hunger strike kedo ke nelitum la bangkep a-hunger strike kedo pinpo atum nangchingkiji aphan kali, nelitum council pen talks kedoji aphan, laso a-misconception abang labang nanglitum asapso chepaklar ik tha. Nelitum aphan solidarity nangpidunlo, chesong pamenoi, hirjume nangpidunlo, nelitum nang support lo pu, nelitum a-support ke nanglitum alongsi dolo pu, hala support aphan kali nelitum, laso alam abang nanglitum abang munthik pame tha. La Karbi nelitum la bangkep hunger strike kedo ke la Karbi Anglong Karbi arat apharman si hunger strike kedolo, Karbi arat atumsi, Karbi arat nelitum jokjaksi la council a-representative atum aphan abang ke jong nangpo, tong nangpo, patini nangpo, nangtum keklemji ma keklemkle. 1951 aphi longle patta pipe pu nangtum kipu, pi ingtonni ma ingtonte, cancel ji ma cancel se, eviction klemji ma klemkle, Bokolia along ta eviction klemji ma klemkle, trading license ingthanji ma ingthanthe, la hunger strike kedo ke PGR aphan chot kali. Pini hunger strike, pini indefinite hunger strike ke Karbi Anglong along ke non detlang, laso aphrang pini hunger strike lapuson dodepin lang. Pini labangso indefinite hunger strike kedo ke pini abang PGR aphan dopo, penap abang ke hala ST kehang aputhak hunger strike dopo, penapdik abang ke trading license aphan hunger strike dopo, penapdik isi abang ke longle patta kipi aputhak hunger strike dopo, lapulo ke un-elo nelitum. Lasi ephong vetsi la amutpi akesung aphansi hunger strike nangdobinlo. Daksi border alam kita dolo, daksi PGR alam kita dolo, daksi longle patta alam kita dolo, ladaksi khei throk atum aphan ST kipi aputhak non anta council atum lamthe si pidundedet halabangso aputhak ta ladaksi dolo si Karbi Anglong angkangpi akesung an ke ladaksi laso hunger strike pensi Karbi atum aphan kangchir kalang-it mekri meklang pen rat aphan ingthurte thurji mene pu halaso aphansi nelitum ke lake dochot. Nelitum ke arnisi pen ta pulo, nelitum hunger strike kedo, nelitum aphan nangchingki chot pen ke nelitum ke kroikre. Nelitum nangchingki chot kroikre lapen nelitum aphan nangchingki nangji aphan kali, rat atum nangmek phrang noi pu aphan, rat atum thurnoi, rat atum arjunoi, rat atum council kachari atum pi apotlo klemkledet ke, klem thek ma klem thekthe, klemji ma klemkle, lapen longle patta kipitang ana cancel ji ma cancel se, non ke 1951 aphi ke longle patta pipe pusi puta laso longle patta ta bang parok atum aphan pibom. Longle nangnam un-e adim si non ke longle patta pibom. Business nangklem longle adim si trading license pibom. Longle patta avepin avepin atum aphan ta trading license pibom. Lasi laso abang nanglitum abang munthi ik tha, lake PGR aphan chot hunger strike kali, Karbi Anglong along nangkevirji non, nangkevir-etlo non Karbi Anglong. Halaso apharman si non hunger strike kedo, nelitum indefinite hunger strike. Karbi Anglong along kechengsi lapuson angdeng kedeng nangkok, epran chipidet angdeng deng nangkok. Lasi laso abang nanglitum solidarity nangpidunlo, nang support dunlo pu, nang support dunlo, hirjume dolo, nelitum a-support ta nanglitum alongsi dolo pu. Nelitum along kali ti, nanglitum apharman pu pi apotlo chechinidet ke. Nanglitum apharman, nanglitum si nangse chepado nangpo, nanglitum ta karjap nangpo atumlo, nanglitum ta nangli si angtong chepado nangpo atumlo pu pi apotlo nelitum nang support nangji kali, nangli methang aphan kache support, nangli methang a-anvan, nangli methang a-future, nangli methang a-rights, nangli methang ajakong aphan si pini ke ese chepadolo pu laso alam abang pi apotsi ilitum abang non anta chechinedetlo. Pi apotsi aphrang aphrang ason song atum separate separate asong atum kachesong ason a-issue dorep pu pi apotlo non an mathabom lang ke. Laso conception, misconception abang labang nanglitum chepa-clear ik tha. Nelitum pini dak bangkep apharman le kedo kali, la lakh pho lakh throk a-Karbi apharman si ladak kedo. Lakh pho lakh throk a-Karbi atum la council anghoi kangni atum aphan arju dak noi, patini dak noi pu aphansi itum ta dak hunger strike kedo. Laso abang chepi ta solidarity nangpidunpo pu kali, solidarity nangkepi nangji kali, nangli methang aphansi solidarity kechipi nangji nanglitum aphan. Nangli methang akengtong pensi karjap nangji. Nangli methang amatsi nangli se chepado nangji. Nangli methang amatsi karju nangji. Nelitum aphan solidarity nangpi pen le kechoi kali, nelitum aphan nangchingki bom le chok kali. Nelitum aphan nangchingvai bom le chok kali. La lakh phli lakh pho Karbi amatsi anuttin ase chepado nangji. Anuttin nang la lakh pho Karbi atum, anuttin amatsi la lakh pho Karbi atum abang nanglitum nangli se angtong chepado arju nangji. Laso abang nanglitum chepa-clear ik tha. Lapen adunthu ethe alam. Nelitum pini an ke kelaklo, la niphli lo apot, choche chunche, emek ta kachekrok kechenglo, nanglitum nangtheklong tahai po. Kangchir pen ajak atum jopangthang, jopangthang, mekjang de atum, atum ta dolo. Lang kejun ke horonglo non an ke. Kaprek ke chu ingti vet pedak piduk po hala pons doronglo. Inut banghini atum mane vangpo ning nangbathe tekang po lasi. Rat atum ata nanglitum minute isi vet aphan ta mendak choche junje aphan nelitum choche junje nangdodun nangji pupe ta minute isi vet aphan ta mendak nangcheklang aphan nanglitum nangbarik tha. Lamthe abang chepachoi ik sinang. Lapen laso along abang ethe kiputhu kangtung abang ke Karbi Anglong along hunger strike, indefinite hunger strike ke non kechengsi lo. Aphrang pen dode pin lang. Chesong nangji an chesonglo. Chu chiki nangji chikilo, hele pen che-aplo, chetheng chephlunglo, asuri suri armung pen chejenglo, klemlo, damlo, arjaplo. Sitame lapen kopilo ale kedo ke ilitum. Council atum ardi nangpipedet khangjang. Nangchobai pu ta chinilorlo ta Karbi Anglong arat mata inut ta arju abang ave. Inut ta ase angtong chepado abang ave. Longle patta pipe pu ta pu ta longle patta ta parok aphan pibom. Eviction klempo pu ta pu hala ta eviction klemklebom. Biri engkaipo pu ta pu hala biri ta engkai kebom. Ta Karbi Anglong arat masi ase chepado abang ave. Non ilitum hunger strike klemlo. Karbi Anglong along badu klemkle pin asonsi klemdetlo. Badu arjapji asonsi arjapdetlo. Lasi halabangso karjap kap keklem kedam along. Pini non laso a-ove non pini nelitum epran chethong rut, epran chipidet, ehem ri che-obom nelitum an kecholongle atum kali. Ehem ok ma an ma kopi ma kechoi do. Kopi asang ma, kopi a-ok ma, kopi ahan ma kechoi do. Ta pi apot ma nelitum kachechak ke. Laso abang asapso Karbi atum along laso kajinso laso kamatha abang do ma. Non laso a-ove atum jongsi, ilitum kachesong jongsi, La hunger strike epran chethong rut aphi an ta jongsi ale chepado thekthelang. Karbi kachepathe, Karbi kacheto, Karbi kachinghon, pen isi bak angthek ta jongsi itum chepaklang thekthe pulotangte, Karbi atum ke ladak si angthek keklanglo, kijutlo, kivirlo lapen Karbi atum a-ot kopima ke haladak si klangdakpo. Non laso ove non nelitum pini hunger strike epran chipidet pen thangta jongsi rat pen thangta karjap lapen kacheto ta theklongle, rat pen asi angtong kachepado ta theklongle pulotangte mo non phit kevangjilang a-ove atum ke chesong hai abang si avelo, klem hai abang si avelo, ko ne pen chengloklo. Neli pen mata, neli mata klem ingtungtelo anparke. Neli pen mata, neli ta arjap ingtungtelo. Neli aphrang kecheng pen lapu. Mentu ma neli kesang, neli kesanglo pu neli chethandakji. Mentu pen ma neli chesongselo pulote neli chesongselo pu chethandakji. Neli the chesongji arjapji pu se ke ning aklong pen arjap thebi pu. Lasi non laso kachesong karjap along jongsi thangta ale klangkle pune mo kevangjilang ove ke badu abang phuta Karbi Anglong akisung ke chesong hai abang avelo. Non epran chipidet lahelo kangtuinei, akarsiknei, lapen isi ultimate lo non apadusilo. Epran chethong rut aphi an ta chijinso thekthe, chinghon thekthe pulotangte anparke chesong hai abang avelo. Penap penapdik ko mane ove atum dokok bahai, mane memorandum submit po, mane jindabad murdabad pu hangpo, chesong lir chotpo. Chesong lir chot ta akarsik korhet pen kachesong pen. Arsik thi pen kachesong. Halaso karsik abangke, halaso abangke anparke chesong hai abang avelo. Pulotangte hadak si klangdakpo Karbi atum a-ot ke pirthe jonghe non ta chesong thekthe, chingri thekthe, lapen hai ta un-elo, keremlo, lapen pachun ta thekthelo, pu abangke mo non phit ke jonghe a-issue lo, jonghe le thurnoi ta, hala ke itum non pensi angthek theklong dau then, non ke itum ke epran si chipidetlo. Non ladak itum lang-ik sinang. Non neliphan live nangkelangdun an atum ta. Anuttin ta dak mane ningduk chepaklang atum dolo. Ahoklo nangli kipu pu atum ta dolo. Justice atum ta dolo. Jinso memelo pu atum ta dolo. Penang atum dak dolo, penang abangphu atum. Tame nanglitum laso alam nang chichinima chichinima. Nanglitum ahoklo pu nangningjedun atum. Jinso memelo pu nangningjedun atum. Ningduklo justice pu nanglitum pen matsi laso abang cheng nangpo ti. Nanglitum pen amatsi nangli si angtong chepado nangpo. Well, ladak tame mini isivet aphan nanglitum aginoi. Nanglitum pen amatsi cheng nangpo laso abang. Ongdung atum Karbi Anglong arat along non la-ik sinang. Hamphang song along keklem atum. Song dopik Karbi Anglong along. Song dopik. Pini laso longle phelang akisung alam ke lake nelitum le paklang bong kalilo. Karbi Anglong arat thurpaksi labangso song ke atho labangso akisung ke paklanglo. Laso issue atomon parjaplo. Ihut isi me thakthak lang thakthak thurpaksi chesonglo Karbi Anglong. Ning arong meset Karbi atum amek kepranglo pu. Ta non abangke ingsam klilo. Ta non laso issue mek prang pre-ong si komane inut bak kecheng nai pusi netum chengdetlo non. Ihut isi song pathe-onglo pusi song amen atoktedetlo. Neli ke Pator Rongsor mane ke Bithung pen mane ke Lumbajong pusi havar asong jasi chepa chehok thuronglo. Havar asong ja pusi chipu thuronglo. Pini hunger strike kedo ke nelitum ale nangchingki chot nai kaliti kadokave le chingki rapet nang pusi lapu ta thothu vanglo lapu ta. Ning chesosedetji aphan. Ladak hunger strike kedo atum aphan nangkarcho aphan vangri, ma nangkipi aphan vangri puta la-an puthu-etlo nelitum. Ongdung asong jat atum nangpulo. Ongdung atum ke anuttin a-Karbi atum ta deng chunlo. Party Karbi atum ke party pathepik, song pathepik, non anta dhorom kapathe chokchelo, party kapathe chokchelo, pini hamphang song kapathe chokchelo, pini song kapathe chokchelo pu. Ante pini ke la Karbi atum ke common issue lo mati non la ho. Karbi atum ke non common issue lo la longle phelang alam ki ke. La non common issue pulo tangte pini longle phelang alam ki patta kipi aron re pen nangkedo ilitum nangkisung nangkeboi kosonsi Karbi atum aman apeng apran kedam nang ma kithi kejang nangbom ma. Halaso aphan kevang ha kedamtang ma nangchesongbom pini nangchenglo nangchesonglo. Ante pini party hamphang song pathe nangne pu kaningje abangphu atum pini konatlo kedo ke ante. Pini phone number ta do-et. Ta pini phone number do-et ta pini ephan phone nang-call rai pen nang-ok nangpran thangthebo. Keso ke-un-e kosonlo. Melang kopulo. Dawai mubak nangtum nong nong nanglelo ma. Doctor nangtum aphan nangkelang aphan vang ma vangve. Nangtum aphan nangchingki aphan ma vang ma vang ma vangve pu. Komat inut bak komat asong ja, konat asong keklem asong ja atumsi pini ephan nang-call rai vang dolo. Pini laso longle phelang amen pen karjap. Patta kipi, trading license kipi, eviction keklem klerek, council along voreng varsai bang aphan parok aphan kipi-et. Lahai kadokave kesung alam. Laso angton pangrumpet pen pini lakh pho apharman pini netum aphan nangchingki chot nangji pule lapu kaprek alam ta netum ke lapu ta pupe arnisi pen ta angton kadokave chingki rap pen nang. Kaprek prek asong along kedo-an atum ta dak vangnoi, nangjanoi, aphrang nangjapnoi, netum nangdunpo. Lapen anpar kopi alam pen kachethan nanglang nanglitum. Pi apotlo Karbi atum la-an a-ego, la-an a-challenges, la-an ining achesopi apotlo. Poho nangkarvak do thukok kak nang ta poho ta nangkarvak rinoi pa tin dokok nangpo phere si puthuronglo. Nangkero long live jindabad pu nangpuri ti pu ta puthuronglo pi apot ma pulote atin do thukok nangpo ta kaphere thulo. Ta la-an chethu ba, nelitum hunger strike do sam nelitum chingki ke, nelitum aphan nanghang ta chingki ke, nanglitum kaprek kaprek atum le chingkinoi pu ta puthuronglo. Lapen anpar kopi along ningje theklang nelitum. Non laso longle phelang angkangpi akesung aphan aphan non abangke epran si chipi dado i, pupo ho. Ebela an kechoche an ta chechak un-e. Ebela an kechoche an ta ilitum don-e si nelitum non niphli ke kepleng tanglo. Nanglang ta emek chekrok thailo non. Ingho kelam, ingho ingthe ke angpip si man tanglo non. Nelitum barpi han niphli pen ke barpi si pini an ta barpi si kedam damdetlo itum ke. Barso kedo dam ta ake-er penaklo. Barpi an dodamdetlo, barpi dak do, mane barpi si dodamdetlo bang yok ta. Mane ke apiso do, mane ke asomar do. Ta la-an chethong rut aphi an ta Karbi pu amen pen karjap, asong kaparjap atum. Neli song pro pelo. Therat aphan kejaji pu kachekrong atum an ta pini la-an kajinso ave, la-an kachinghon ave, la-an kachematha ave pulo tangte penap komat asong keja a-Karbi aphan si nelitum Karbi pu kehokpo. Komat arat aphan kejaji pu abang pu aphan si nelitum Karbi kachepathe pu itum kamatha dampo. Komat asong ja aphan si pini party song dhorom chepathe nangne pu kaningje abang pu aphan ahok pu nelitum kehokpo. Thekdak alam lo ke ante. Pini non laso angdeng nanglirok ke ningje jongjong chot, kaningje tap chot. Rat athengno lam kaningje aphan chot. Pini kachesong alun kechok, kachesong ahirjir ketok. Lunsepo, lunsepi, cheparjan bangphu, cheparjan bangphi. Kaprek kaprek along keklem kedam atum an pini konatlo kedo-et ke ante. Lamthe isi bak chepaklang apor do. Lasi pini epran chethong rut Karbi Anglong along indefinite hunger strike ke kechengsi lo, non nelitum dak kachophak ke 26 constituency mate havar 26 a-Karbi arat aphansi kachophalo nelitum. Arjunoi nanglitum. Nelitum ke nanglitum kethurthe ongsi kangchir pensi mek nangpapranglo. Arjunoi, sarlangnoi nanglitum pini pi apotsi nanglitum council kachari atum nanglitum pini nangpapleng pithekthedetlo. Longle patta nang, longle nangnam longle dimsi pini parok atum longle hemphu ong manak pi apotlo. Karbi atum nangdo longle dim pini pi apotsi Karbi atum voreng varsai ong munaklo. Karbi atum pini business nangklem longle dim pini pi apotsi business nangklem aphai ong munaklo. Pini departmental land, forest land, government along PGR, VGR along pi apotsi Karbi atum alongle an pini parok atum thi-etlo. Laso alam pini itum arju apor do ma ilitum along. Tame pini inut bak ta dak vang pen nangchingki ke kaprek alam lo. Facebook post nang share tokon ta apor ave. Facebook post isi nangchingki pilok, nang birta pilok pi apor ave. Pi apotlo pulote, lake ai, lake netum asong kalile, lake netum aparty kalile, lake netum adhorom kalile. Dala nanglitum alongle kalima, nanglitum apharman kalima, ilitum alongle kalima, ilitum le kesung kalima. Khei pu ta kalite, nelitum a-future alam lake ho, itum i-future. Apotsi kadokave do-an atum tame hengdak alam lo, pini jongsi ne penapdik a-o, penap a-o, penapdik ove pen ke bang jok ta ase chepado abang avelo, badu ta arjap abang avelo, badu ta cheklang abang avelo, badu ta chesong abang avelo. Apotsi kadokave do-an arat atum aphan sitame nanglitum aphan lamthe abang chepaklangpo. Nanglitum ta matha parsikpo, ladak live nangkelang atum do-an atum tame nanglitum tame nangli si angtong chepadopo. Lasi un pulote 26 constituency arat ta ladak vang pen nangli si angtong minute isivet tame lam nangningje aphan vangpo pusi ning nangpathe aphan vangpo pusi ning theklo. Dome thakme, ajo keme don marli atum.